Ces kuv thiaj li dhau mus yog ib tug neeg uas tsis nyob rau ntawm lwm tus zeem muag. Nyob rau txheej thaum ub, coob leej ntau tus kawg nkaus los kuj zoo ib yam li ntawd, uas nws keev yog cov neeg muaj suab nrov npe muaj meej mom los mus lawm. Lub sij hawm dhau los mus ntev los nws yeej tseem xav hais tias nws tseem yog tus neeg uas zoo li qub, ces nws yeej tseem ntseeg li ntawd, ib yam li thawj tub rog Nuj Toog nyob rau tam sim no thiab ntag. Yav tas dhau los nws yog ib tug thawj tub rog hluas uas nyob rau saum nrab qaum nees. Luag tej ntiaj teb qaum pes ces tsuas cav ntshoo nrooj hais tias thawj tub rog Nuj Toog mas yog tus neeg uas siab tawv muaj tsab peev xwm, siv hmuv tshaj lij thiab tua hneev ncaj tshaj plaws xwb. Tiam sis los txog rau tam sim no nws hnub nyoog 62 lub xyoo kiag lawm. Yuav kom laus laus kuj tsis tau laus pes tsawg, yeej tseem ua tau hauj lwm ua rau thawj tub rog, tiam sis hwj txwv los dawb plaub hau los dawb, lub zog ces tsuag tshaj li thaum ub ntau lawm. Kev ntaus tub ntsuj los nws kuj ntaus qeeb tshaj li qhov thaum ub lawm. Tiam sis hais txog qhov ncauj ke uas yog pab xu kas uas sib ntaus sib tua ntawd mas nws muaj ntau tshaj qub, nws nkag siab tshaj qub thiab ua tau zoo tshaj qub. Pab xu kas kev tua hneev los kuj tib yam nkaus, nws kuj tua ncaj tshaj qub, tua tau nrawm thiab paub txoj ncauj ke tua tau zoo tshaj qhov qub lawm thiab. Tiam sis tib yam uas nws plam mus ntawd ces yog nws lub zog tsis luaj li qub lawm, nws txoj kev sib tawm tsam tsis ceev li qub lawm. Txoj kev uas nyob rau saum nrab qaum nees tawm tsam yam ceev ceev thiab zam lawv cov hmuv tau zoo zoo ntawd tsis npaum qub lawm. Yam ntawm no thiaj li yog ib yam ua rau thawj txwv tsa Xwm Koob Tsheej nws txhawj thiab tsis pub thawj tub rog Nuj Toog nqis mus tua npluav rog nyob rau zaum no lauj. Tiam sis npluav rog nyob rau zaum no yog npluav rog uas txiv huab tais Luj Xeem Fooj raug puav nyob rau saum lub roob Vaj Loog Moj Sab lawm. Yog li ntawd nws thiaj li xav mus pab kom tau, vim rau qhov tias nws ob tug thawj txiv huab tais yav tas dhau los uas nrog nws thiab coj nws tawm tsam ua ntu zus los mus ntawd, nws tsis muaj lub hwv tsam yuav los mus pab lub sij hawm kawg nkaus no. Qhov uas txiv huab tais Fooj Lam nws tau tag lub neej txoj sia los twb yeej vim yog lub sij hawm ntawd thawj tub rog Nuj Toog nws tsis nyob rau ntawd thiab tsis tuaj yeem yuav pab tau txiv huab tais Fooj Lam, nws tseem tu siab los txog niaj hnub nim no. Qhov uas txiv huab tais Fooj Ncuab ploj mus ntsiag to lawm, vim yog lub sij hawm ntawd nyob rau hauv Vaj Loog, thawj tub rog Nuj Toog nws tsis tau nyob rau hauv thiab pab thawj txiv tsav xwm, pab txiv huab tais Fooj Ncuab kom kawg peev xwm thiab. Yog li ntawd zaum no txiv huab tais Fooj Ncuab nws nyob rau qhov chaw uas phom sij lawm, thawj txiv tsav xwm, thawj tub rog Nuj Toog, nws thiaj li yuav tau nrhiav lub hwv tsam no mus pab kom tau txiv huab tais Luj Xeem Fooj xwb no ntag. Tiam sis nyob li ntawm thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej ces nws tsis pom zoo lauj, vim nws ntshai hais tias tam sim no Nuj Toog nws laus lawm, nyab tsav yuav ntsib teeb meem li cas. Thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li hais rau Nuj Toog hais tias, thawj tub rog Nuj Toog, tsis yog hais tias kuv tsis pom koj lub peev xwm, tiam sis koj yog tus thawj tub rog uas ua rog los mus lawm ntev muaj paj ntsig siab kawg nkaus li lawm rau daim av Hmoob ntawm no lawm. Tag nrho txiv huab tais tsib tus thawj tub rog tsov tam sim no tshuav koj ib leeg lawm xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li txhawj xeeb txog koj. Li cas los cov npluag rog no nws yog cov npluag rog txaus ntshai thiab muaj kev phom sij heev. Tso rau cov thawj tub rog uas hluas lawm mam li nqis tes xwb. Tiam sis Nuj Toog thiaj li tias twb yeej vim yog nws yog cov tsov rog uas phom sij ntag, thawj txiv tsav xwm, kuv thiaj yuav tsum tau nqis tes los ntawm kuv tus kheej kiag. Yog li ntawd thov koj thiab, muab 3000 leej tub rog rau kuv, kuv yuav nqis tes mus pab txiv huab tais kom tau rov qab los yam uas tsis ntsib teeb meem dab tsi li ntag. Thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li tias tsis tau. Tiam sis tam sim ntawd Nuj Toog thiaj li hais rau thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiab txog cog ntua hais tias, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, yog tias npluav rog zaum no koj tseem tsis pub kuv nqis tes thiab, ces thov koj muab kuv lub meej mom thawj tub rog rho tawm. Kuv yuav tsis ua thawj tub rog lawm, vim rau qhov tias nws yuav yog ib yam uas txaj muag rau kuv. Thaum no lauj, ua rau thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej os, nws tsis pom qab yuav ua li cas. Koob Tsheej thiaj li hais rau Nuj Toog tias ua li ntawd los tau kawg, cia li sawv los. Kuv yuav muab 3000 leej tub rog rau koj, tiam sis yuav tsis cia koj mus tua nrog Suav liab na. Npluav rog zaum no kuv twb cia thawj tub rog Has thiab thawj tub rog Mooj nkawd yog ob tug mus qhib kev lawm. Nkawd yuav tsum pab tau txiv huab tais thiab tawm saum lub roob Moj Sab saud los xwb. Tiam sis cov tub rog Suav liab lawv yuav raws tuaj xwb xwb li os. Koj coj koj cov tub rog mus nkaum nyob rau ntawm lub zoov ntawm no, koj saib daim phiaj ntawm no. Koj coj koj cov tub rog 3000 leej no mus nkaum nyob rau ntawm no tos tua hneev, thiab tiv thaiv tom qab uas txiv huab tais lawv los mus dhau lawm. Cov tub rog uas tuaj ntawd, thawj thawj tug yuav yog thawj tub rog Li Nyiam na, uas yog Suav liab cov thawj tub rog. Tus thib ob uas yog thawj tub rog lawv qab ntawd yog thawj tub rog Mam Tau. Mas koj tos kom Lib Nyiam nws tuaj dhau plaws rau ntawm lub zoov ntawd lawm koj mam nqes tes tua. Thaum no mam tau nws yuav thim rov qab. Ho Lib Nyiam nws yuav ua txoj twg los ua tsis tau, ces koj mam li sawv lawj lawv kom tuag tu noob. Txeeb tau cuab yeej ntau npaum li twg thiab nees ntau npaum li cas los coj los kom tas nawb. Nuj Toog thiaj li sawv tsees thiab tias, Ua li ntawd thawj txiv tsav xwm, kuv mam li ua raws li koj hais. Ces Nuj Toog thiaj li rov qab nqa kiag nws rab ntaj hmuv thiab nce kiag nws tus txiv nees, coj kiag nws cov tub rog tawm plaws tuaj mus li hais lawm tiag ntag lauj. Thaum no lauj, nyob li ntawm Luj Xeem Foob uas nws nrog rau nws cov tub rog yog 7,000 leej, raug kaw nyob rau saum lub vaj loog moj sab saud, raug kaw nyob rau saum lub vaj loog moj sab saud lauj. Ces thaum no cov tub rog Suav liab lawv thiaj li vij tag nrho ob sab vaj loog lawm lauj. Nws cov tub rog thiaj li hais rau nws tias, Txiv huab tais, zaum no peb yuav ua li cas? Peb qhov chaw nkaum ces tsuas yog nkaum nyob rau hauv vaj loog no xwb. Yog tias peb tawm plaws rau sab nraud ces Suav liab lawv tua hneev tuaj rau peb yeej tawm tsis tau li. Peb twb raug kaw rau qhov chaw ntawm no lub vaj loog ntawm no tau peb hnub no lawm. Yog li ntawd peb yuav ua li cas? Luj Xeem Foob thiaj li tias, Peb cov zaub mov noj tshuav ntau npaum li cas lawm xwb, tsuas kav noj hnub no lawm xwb os txiv huab tais. Luj Xeem Foob thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej tsis txhob txhawj, nyob rau hmo no tsaus ntuj peb yuav muaj txoj hau kev tawm. Kuv yuav coj peb tsoo tawm qhov chaw ntawm no mus, thiab peb yuav tsis muaj hnub uas yuav tuag tshaib nyob rau hauv no li. Cov Suav liab no lawv ntse kawg nkaus, lawv txhob txwm dag peb kom nce tuaj nyob rau saum no. Lawv yuav tsis tua peb, tiam sis lawv yuav muab peb kaw li ntawm no kom peb tuag tshaib, thiab peb cia li nyoo swb es khiav nkag mus tuaj rau lawv tog. Tiam sis lub tswv yim ntiav ntiav zoo li ntawm no xwb, yeej ua tsis tau li cas rau peb. Thaum no lauj, Luj Xeem Foob nws tsis pom qab yuav ua li cas, nws thiaj li nqa kiag nws rab ntaj tawm plaws mus rau sab nraud, thiab txhib kiag nws lub nruas rau ntoo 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 uas yog lub nruas txhib kev tsov rog ntag. Tam sim ntawd mas nws twb tawm tau ib co tswv yim rau nws cov tub rog tag lawm. Cov chij Hmoob cia li rov qab tsa zom zaws tsa zom zaws tsa zom zaws thoob plaws lub vaj loog tag nrho. Txij li ntawd peb zag tag nrho xwb, ces txawm ntsiag to tag nrho lawm. Luj Xeem Foob thiaj li rov qab nqis kiag los, thiab hais rau nws cov tub rog sawv daws mus nkaum tag nrho nyob rau hauv ib tug kwj hoob. Lub vaj loog no mas lawv yeej khawb tau ib tug kwj hoob nyob rau hauv vaj loog, yam uas cov yeeb ncuab lawv tsis tau paub kiag li. Tiam sis Luj Xeem Foob los paub lawm vim tias av no yam av Hmoob. Ces cov tub rog thiaj li mus nkaum tag nrho nyob rau hauv yam ntsiag to tsis muaj ib lub suab sab li ntag. Thaum no lauj, cov tub rog Suav liab tos ib tav su ua cas txhua niaj txhua hnub mas yeej hnov cov tub rog Hmoob mas kawm tub rog hij hoj hij hoj nyob rau hauv ho sib nthe cuag li cas xwb. Tiam sis los ua cas los pas tas thaum hnov lub suab nruas txhib ntawd nrov nrov tag, ces txhua tsav txhua yam cia li ntsiag to lawm xwb. Los yog tias lub suab nruas ntawd yog lub suab nruas zaum kawg uas lawv muab lawv cov tub rog txov lawm xwb. Cov thawj tub rog Suav liab thiaj li tau kom cov tub rog me lawv tuaj soj seb yog muaj dab tsi tshwm sim tiag. Ces thaum no lawv thiaj li tuaj soj ua cas vaj loog ntsiag to nrhiav si, tsis pom dab tsi li lawm, tsis pom neeg nyob rau qhov twg, ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to xwb. Thaum no cov tub rog thiaj li rov qab los ciaj luam lus rau cov thawj tub rog Suav liab loj paub hais tias, Ub, tsis tau lawm lauj, tam sim no cov Hmoob ploj tas li ntawd lawm, mas tsis paub hais tias ntshe nyob rau hauv vaj loog hauv lam muaj txoj kev zais rau lawv tawm los los cas lauj. Ces thaum no tus thawj tub rog loj ntawd los nws kuj ruam txaus nws thiab lauj. Nws thiaj li npau taws vog thiab tias, Puas yuav muaj tseeb tiag li ntawm ko? Yog tias nyob rau hauv lub vaj loog ko tseem muaj kev zais nyiag tawm tau rau sab nraud thiab ces peb lub tswv yim no kawg cuav xwm xwb. Ces tus thawj tub rog ntawd nws thiaj li coj kiag nws cov tub rog nrawm nroos tuaj kiag rau hauv lub vaj loog hauv. Mas lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tab tom tsaus ntuj zim zuag kiag lawm na, ntsia pom neeg tsis deb li lawm ntag. Lawv nkag tag nrho tuaj rau hauv lauj, uas yog tag nrho cov Suav liab uas tuaj zov lawv no mas muaj ob pab os, ib pab nyob rau qab teb ib pab nyob rau qaum teb. Pab qab teb nws nkag los tag nrho rau hauv lawm tiam sis pab qaum teb nws tsis paub dab tsi li. Ces thaum no lauj, Luj Xeem Foob lawv saib zoj zog yog zoo lub sij hawm lawm lauj, lawv thiaj li tawm nrov hev raws tus kwj hoob uas zais ntawd tawm zom zaws los, thiab los mus muab cov tub rog Suav liab no tua lauj. Lawv thiaj li sib ntaus sib tua yam hnyav tam sim ntawd. Lawv sib ntaus sib tua tib pliag ntev loo xwb, Luj Xeem Foob lawv cov tub rog uas yeej yog cov tub rog uas tsawg tshaj lawm, twb yuav swb lawm, tiam sis ua cas tam sim ntawd lawv thiaj li ntsia kiag no, muaj ib co tub rog tuaj ntxiv kiag lauj. Luj Xeem Foob lub siab tsis hais, lub ncauj tsis hais los lub siab xav twj ywm tias, Au, zaum no ces ntshe kawg tuag lauj. Cov no yuav tsum yog Suav liab cov tub rog tuaj ntxiv lawm ntag. Tiam sis ua cas thaum tuaj ze zus ze zus no, pom cov chij no ua cas ho yog chij dub thiab yog cov chij Hmoob thiaj li qw zom zaws hais tias, Txiv huab tais Lub Xeem Foob lauj, koj tsis txhob txhawj, peb tuaj pab koj lawm. Thawj txiv Tsav Xwm Koob Txheej twb xa peb tuaj lawm. Ces thaum no cov tub rog Hmoob no thiaj li tau tuaj pab Lub Xeem Foob lawv tawm tsam nrog cov Suav liab no nyob rau hauv vaj loog no ib hmos, ua rau lawv muab cov Suav liab nyob rau hauv no tua tuag tag nrho tsis seem txog ib tug li ntag. Muaj qee tus tej zaum kuj seem tiam sis tsis pom nrhiav tsis tau vim yog tsaus ntuj lawm. Ces thaum no yus luag kaj ntug lauj, Lub Xeem Foob lawv nyuam qhuav muab cov Suav liab no tua tag xwb, ntxim li yuav muaj cov uas tsis tau tuag es nws khiav mus foob tau rau cov uas nyob rau sab qaum teb ntawd lawv paub lauj. Mas tus thawj tub rog loj thiab cov tub rog coob nyob rau sab qaum teb lauj, lawv thiaj li tso plhuav lawv cov tub rog nphau nthwv uas yog tag nrho yog 30,000 leej tuaj mos zog Lub Xeem Foob lawv nyob rau hauv lub nroog no lauj. Ces Lub Xeem Foob lawv thiaj li tiv tsis tau thiab lawv thiaj li thim loo los mus ntag. Tiam sis nyob li ntawm cov tub rog uas tuaj pab Lub Xeem Foob lawv no mas, lawv yeej tsis paub hais tias thawj tub rog Nuj Toog twb tuaj nkaum nyob rau ntawm ib tog kev tos lawv lawm no. Thaum no ces Lub Xeem Foob thiaj li nthe nqho kom cov tub rog lawv ua ntej es Lub Xeem Foob mam li ua qab. Tiam sis cov tub rog tsis pom zoo lauj, lawv tau muab Lub Xeem Foob quav tuaj nyob rau nruab nrab tag nrho, pem hauv ntej yog ib tug thawj hauv rog, nram qub qab yog ib tug thawj hauv rog tiv thaiv cov Suav liab uas raws tuaj tua ntawd. Lawv tau muab Lub Xeem Foob lawv raws tua yam deb kawg nkaus li, ntshe yuav yog li 3000 daj npab los rau puag nram ub no. Thaum no ces kaj ntug plaws lauj, kaj ntug txoog tab tom pom kev. Lub hnub ces tab tom ntsa vus tuaj mus rau cov pob tsuas daj rhwb rhuv xwb. Lub Xeem Foob lawv tawm tsam nag hmo ib hmos los rau hnub no tav tshais laus li no, ces tsis tau noj mov li lauj, lawv sawv daws tshaib plab thiab sab kawg nkaus li, tiam sis yuav tsum tau peem thiab khiav los mus. Thaum no cov Suav liab ces txhib nruas los txhib, qw los qw lawv qab no, caum tuaj yuav mus yuav ti li ntag. Thaum no Lub Xeem Foob lawv los mus dhau plaws rau lub zoov uas Nuj Toog nkaum ntawd lauj. Mas lub zoov ntawd no mas nws muaj ib tug kwj ha nyob rau ntawd os, thiab tuam ib tug choj uas yog tus choj ntoo kom cov nees hla dhau. Lub Xeem Foob lawv los mus dhau plaws lawm ces Nuj Toog thiaj li nqis kiag los nyob rau ntawm tus choj ntawd ntag. Uas yog Nuj Toog cov tub rog mas nws nkaum nyob rau pem toj lawm. Thaum no cov tub rog Suav liab thiaj li tuaj txog ntua rau ntawd ua cas tab tom pom kev, lub hnub tab tom ntsa vus tuaj, pom tib tug thawj hauv rog hnav tib ce khaub ncaws tooj daj rhuv ntag, ntoo tib lub kaus mom tooj, plaub hau ces dawb thiab txheeb zom zaws, hwj txwv ces ntev ncuv, nqa tib rab ntaj muv loj loj ntev ntev, caij tib tug txiv nees liab loj loj tas zog sawv nyob rau ntawd ntag. Ua rau cov tub rog nres tag nrho, thiab lawv tus thawj hauv rog thiaj li nres nkaus, ua rau lawv ceeb kawg nkaus li. Vim ntawm no yog ib yam uas txawv kawg nkaus li yav tag dhau los mas. Yog tuaj mus sib ntsib li no, pom kab tib yuav tsum muaj tub rog coob, tiam sis yog vim li cas zaum no ho pom thawj tub rog Nuj Toog tib leeg nyob rau ntawm no xwb. Suav liab tus thawj hauv rog thiaj li nug kiag tias, nyuag ntawd yog leej twg? Ces txawm muaj ib tug tub rog ntxhi kiag tias, tus ntawm no ces txawm yog thawj tub rog Nuj Toog uas yog lawv haiv Hmoob thaum ub tus thawj tub rog uas loj thiab heev tshaj plaws ntag. Nyuag ntawm no koj ntsia lam laus zoo li ntawm no xwb tiam sis txuj ci tsis yog dog dig kiag na, tsis hais txuj ci ntaus ntaj ntaus nrig los yog tua hneev, yuav tsum tau ceev faj. Thaum no Nuj Toog thiaj li nthe nqho tias, cov ntsej muag Suav liab, nej tseem khiav mus lawm qhov twg thiab? Kuv Nuj Toog nyob rau ntawm no lawm, cia li coj nej cov caj dab los rau kuv txiav yam zoo zoo xwb. Tiam sis tam sim ntawd tus thawj tub rog Suav liab ntawd thiaj li nthe nqho tias, nyuag ntsej muag Hmoob quav tawv ntawm ko, koj ib leeg xwb koj muaj tsab peev xwm kawg yog, koj yuav tsum tuag. Txhob xav tias koj yog thawj tub rog loj ib leeg peb yuav rhiab koj. Muaj txuj siab li ko xwb khav theeb ua luaj, cia li npaj tuag tau. Tam sim ntawd lawv tus thawj hauv rog loj ntawd thiaj li nplawm nees sa ntws thiab nqa kiag nws rab hmuv, nplawm nees ceev li ceev tod mus rov tsoj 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 no los mus kiag rau tom Nuj Toog ntag. Nuj Toog tsis caij nws tus nees txav qhov twg li ntag, sawv nres nrheev nyob rau qhov qub. Thaum lawv tus thawj hauv rog ntawd teb los txog ntua rau ntawm Nuj Toog, Nuj Toog thiaj li teb chuag kiag nws tus txiv nees ua rau nws tus txiv nees heev lawm nrov hib tam sim ntawd sawv tsees. Nuj Toog thiaj li teb laj nws rab ntaj hmuv ntawd tuaj mus txiav teg ua nws tus thawj hauv rog ntawd lub xub pwg tshab plaws rau qhov tsos tu nrho ob yas, ho tus thawj hauv rog ntawd rab hmuv nkaug yuav luag rau Nuj Toog tus txiv nees ces nws cia li voo nrov toog nyob rau ntawd. Ua rau cov tub rog ntawd ces ceeb zom zaws ua, ua cas yuav muaj txuj heev ua luaj tiag li tiag lauj, peb tus thawj hauv rog no txuj siab npaum li no es twb nyob tsis tau Nuj Toog ib ntag thiab, zaum no yuav ua li cas lauj? Tiam sis ua cas tam sim ntawd xwb Nuj Toog thiaj li nthe zog ib suab nrov nrov hais tias cia li tuag no xwb ua cas nyob rau ob sab ntawd yog cov roob zoov, cia li pom cov chij Hmoob uas yog cov chij dub muaj rab qeej daj xaws nyob rau hauv, tsa zom zaws tsa zom zaws tam sim ntawd ntag. Cov tub rog Hmoob thiaj li nyob kiag rau ob sab nta hneev qib qeb qib qeb tam sim ntawd tua cov xub hneev ya npaum nkaus ntuj los nag los mus xwb, ua rau cov tub rog Suav liab ces cia li ntog pawg pes lug ib ib ua ua nyob rau sab hauv thiab ntog zom zaws. Yuav thim rov qab los cov nram qub qab coob li coob, yuav mus los sib txiv sib tsuj thim tsis yeej npaum li ntawd. Cov tub rog Hmoob 3000 leej, 1500 nyob rau ib sab, 1500 nyob rau ib sab. Cov xub hneev ces tua npaum nkaus ntuj los nag tib pliag ntshis xwb cov Suav liab tuag tag nrho muaj yog 10000 leej nyob rau hauv. Lawv mam li thim tau rov qab lauj. Thaum no Nuj Toog cov tub rog thiaj li tau nqis los thiab los sau cov cuab yeej uas lawv txeeb tau ntawd thiab cov txiv nees uas seem tsis tuag ntawd caij los mus thiab nqa cov cuab yeej ntawd los mus lauj. Lawv thiaj li rov qab los mus ti nkaus rau puag nram chaw loj nram no uas yog los mus caum tau txiv huab tais Luj Xeem Fooj lawv, lawv sawv daws sab tshaib tshaib plab kawg nkaus nyob rau ntawm no. Thaum lawv rov qab los txog nyob rau nram vaj loog xwb, thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej nws twb tau coj cov tub rog uas seem ntawd tuaj txais tos Nuj Toog thiab txiv huab tais Luj Xeem Fooj lawv nyob rau vaj loog puag sab nraum no yam uas zoo siab kawg nkaus. Thaum lawv rov qab los txog lauj, lawv kuj muaj txoj kev zoo siab qhov uas Nuj Toog tuaj yeem txeeb tau cov cuab yeej ntau npaum ntawd thiab ntaus kev tsov rog muaj yeej rov qab los yam uas tsis tuag txog ib tug tub rog li. Tiam sis thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej nws chim siab kawg nkaus qhov uas nws tso nws ib tug tub rog los yog tias ib tug thawj txiv Tsav Xwm nyob rau ntawm nws ib sab nqis nplua rog zaum no thiaj li ua rau muaj txoj kev yuam kev ua rau txiv huab tais Luj Xeem Fooj raug kaw nyob rau saum lub roob muaj sab saud thiab yuav luag tuag. Mas vim ua ntej no lawv txoj kev tsov rog no tau muab faib ua ob pab, ib pab yog thawj txiv Tsav Xwm los yog tus thawj tub rog ntawd coj, mas tus thawj tub rog no lub npe hu tias Hu Kes no. Ho ib pab mas cia rau txiv huab tais Luj Xeem Fooj nws yog tus coj. Tiam sis nyob li ntawm Hu Kes pab mas yuav tsum nyob qab tswj hwm ntawm thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej thiab ua raws raws li thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej cov ntawv qhia. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Luj Xeem Fooj pab los nws yeej ua raws ib yam li thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej lus qhia thiab, tiam sis Luj Xeem Fooj no mas nws muaj tsab cai yuav tuaj yeem ua raws li nws lub siab nyiam tau vim nws yog txiv huab tais thiab nws paub txog txoj kev tsov rog zoo lawm. Tiam sis thaum no Hu Kes lauj, nyob rau tom tshav rog lawm ces nws thiaj li tsis ua raws li thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej cov lus hais, mus teeb yeej tub rog tsis yog rau chaw, ces thaum kawg thiaj li raug yeeb ncuab muab puav ntes tau, tua ua nws tuag yuav luag tag, thiaj li ua rau Luj Xeem Fooj lawv tau los mus pab li ntawd, ces thiaj li ua rau Luj Xeem Fooj lawv raug ntes li ntawd. Thaum no lauj, los txog ces thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej chim siab kawg nkaus, nws thiaj li tau hu Hu Kes coj los nug hais tias yog vim li cas. Thaum no Hu Kes los txog, ces nws yeej chim siab kawg nkaus, nws yeej paub nws txoj kev txhaum hais tias nws yog vim li cas nws ho txhaum lawm. Hu Kes ua ntej nws yuav nkag los rau hauv thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej qhov chaw, lawv yeej muab Hu Kes, kom lawv muab Hu Kes pav tib si zoo zoo. Los txog ntua rau hauv ces nws cia li los txhos caug ntua thiab quaj li quaj rau thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej hais tias kuv thov txim, kuv tau txhaum los thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej, kuv yeej paub tias kuv lub txim yog txim tuag lawm. Thaum no Koob Tsheej thiaj li tias teeb meem yog li cas tiag, koj sim qhia los rau kuv sob. Kuv twb tias thaum nyob rau tom tshav rog kom koj tsis txhob khav theeb heev dhau, mloog raws li kuv hais, yog vim li cas tiag? Hu Kes thiaj li tias thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej, kuv paub tias yog kuv txhaum lawm, vim lub sij hawm ntawd kuv maj ua kom tau phom ngas los yog tias kuv maj ua kom kuv muaj yeej dhau lawm, kuv thiaj li xav hais tias kuv lub tswv yim no yog lub tswv yim uas zoo lawm, kuv thiaj li tsis ua raws li koj hais, vim kuv xav tias koj yog thawj txiv Tsav Xwm tiag tiam sis koj nyob deb koj tsis pom txhua yam uas nyob rau ntawd, tej zaum koj txoj kev xav yuav tsis meej tseeb npaum li yam kuv pom, yog li ntawd kuv thiaj li tau txiav txim siab ua kuv ib leeg thiaj li zoo li ntawm no lawm. Thaum no lauj, thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej thiaj li hais tias ntawm no yog koj txoj kev txhaum ib leeg nkaus xwb. Kuv qhia rau koj hais tias tsiaj tsis hwm tswv ces kawg raug tsov tom, neeg tsis hwm tus coj ces kawg raug kab teeb phom. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau koj, tiam sis kom koj nco ntsoov hais tias kawg kiag hais tias txiv huab tais Luj Xeem Fooj nws twb tseem yuav mloog kuv hais thaum lub sij hawm uas tawm kev tsov rog ntawm no. Yog li ntawd zaum no koj lub txim yog txim txiav caj dab thiab txim tuag xwb. Thaum no lauj, Hu Kes thiaj li quaj quaj thiab txhos caug pe hawm thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej thiab hais rau nws hais tias kuv yeej paub thiab npaj siab li ntawd los mus lawm thawj txiv Tsav Xwm Koob Tsheej, tiam sis txawm koj yuav ntxub kuv thiab chim rau kuv npaum li twg los thov koj thiab tom qab uas koj muab kuv tua tag ntawd lawm thov koj txhob ntxub thiab txhob chim rau kuv lawm. Lo lus no ua rau cov tub rog lawv sawv daws tsis nkag siab li. Tiam sis lo lus ntawm no txhais tau hais tias txawm Koob Tsheej nws yuav chim rau Hu Kes npaum li twg los yog muab Hu Kes tua tuag tas lawm, thov tsis txhob chim rau nws tsev neeg poj niam me nyuam nyob rau tom qub qab es tua nws poj niam me nyuam. Vim rau qhov tias cov kev cai tub rog nyob rau txheej thaum ub no mas, yog tias koj ua txhaum, koj yog tub rog koj ua txhaum lawm ces koj raug tua tag nrho koj tsev neeg tib si. Npaum li no ntag es lawv thiaj li yuav rau siab ntso ua txoj kev zoo thiab rau siab ntso peem kom muaj paj ntsig thiaj li yuav tsis raug tua. Thaum no cov tub rog sawv daws coob leej ntau tus tau los txhos caug thov thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiab hais rau thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej hais tias thov thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej tsis txhob tua Hu Ke thiab, vim Hu Ke ces nws zoo tam ntua li thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej sab tes laug lawm. Nws yog tus thawj txiv tsav xwm uas pab Koob Tsheej, thiab nws yog ib tug thawj tub rog, yog ib tug nom tug tswv uas ua hauj lwm los ntev puag thaum ub Luj Xeem Fooj tseem nyob, puag thaum ub Feej Ncuab tseem nyob, puag thaum ub txiv huab tais Feej Lub Lam tseem nyob los mus lawm. Yog li ntawd, thov tsis txhob tua Hu Ke. Tiam sis Koob Tsheej thiaj li hais rau cov tub rog hais tias, ntawm no yog txoj kev cai nyob rau hauv tub rog. Yog tias kuv cia li saib raws li nws txoj kev ua nom ua tswv es zam lub txim rau nws, tsis muab nws leg raws txoj kev cai hauv tub rog, yog li ntawd yuav ua rau lwm tus tub rog los yuav coj ib yam li Hu Ke thiab lawv tsis muaj kev cai nyob rau hauv lawv tus kheej, lawv yuav tsis ntshai txoj kev cai ntawm no lawm. Yog li ntawd kuv uas yog tas li tus thawj txiv tsav xwm, kuv yuav tsum tau leg raws li lub luag hauj lwm uas nyob rau hauv no. Ua txhaum loj ces raug txim loj, ua txhaum me ces raug txim me. Cia li coj Hu Ke mus txiav caj dab taus. Ces thaum no lauj, lawv txhua tus thiaj li tau coj Hu Ke coj mus txiav caj dab. Thaum no muaj ib tug, nws yog ib tug thawj tub rog uas muaj txiaj ntsig los ntau, tus ntawd tsis yog leej twg, tiam sis nws ces txawm yog Lauj Qaub tus tub xwb ntag. Lauj Qaub, nws raug xa mus zov ciam av nyob rau puag nram ub, Lauj Qaub tus tub ntawd. Thaum nws hnov hais tias Hu Ke lawv tau swb npluas rog no lawm, nws paub tias thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej yuav tsum muab Hu Ke txiav caj dab xwb. Yog li ntawd nws thiaj li los puag nram tshav rog los mus txhawv rau qhov kom los cheem tsis pub thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej txiav Hu Ke caj dab. Txawm hais tias Hu Ke yuav txhaum los ntawd tsuas yog ib zaug thawj thawj zaug uas nws ua txhaum thiab xwb. Ces tom thawj nws kuj tab tom los ncav, lawv tab tom coj kiag Hu Ke mus rau puag tom lub sam thiaj txiav caj dab lawm lauj. Ces nws thiaj li los txhos caug thov kiag thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej uas nyob rau ntawm nws lub yeej tub rog sab nraud. Lauj Qaub tus tub thiaj hais rau thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej tias, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, thov koj thiab Hu Ke yog ib tug txwj laug uas nyob rau hauv vaj loog no los ntev thiab muaj txiaj ntsig ntau lawm. Thov koj tsis txhob tua nws. Tam sim no peb tab tom swb kev tsov rog, yog tias koj tua nws lawm, yuav ua rau cov tub rog lawv tag kev cia siab, lawv tsis muaj kam las cai sawv tawm tsam lawm yav tom ntej. Es thov koj xam txog ntawm kuv lub ntsej muag thiab, es ho tso nws thiab. Koob Tsheej thiaj hais tib lo rau Lauj Qaub tus tub hais tias, me tub, koj yog tam li kuv ib tug tub, koj yog tam ib tug thawj tub rog. Koj puas paub hais tias ntau lub xyoo tas los ntawd koj txiv lawv cov tub rog tsib leeg thawj tub rog tsov ntawd, ua ntej lawv yuav los txog qib ntawd lawv zoo li cas? Lawv hla txoj kev iab kev daw no los mus pes tsawg zaus lawm. Txawm yog tam sim no txiv huab tais nyob rau no yuav thov kiag kuv los kuv yeej yuav tsis zam txim, vim ntawd no yog kev cai tub rog. Koj twb yog ib tug thawj tub rog, ntxim li koj yuav paub txoj kev cai hauv no zoo. Tiam sis thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, Hu Ke nyuam qhuav ua yuam kev zaug thiab, es thov koj zam lub txim. Ua cas thaum no Lauj Qaub tus tub hais lus twb tsis tau tag, ua cas tus tub rog twb nqa kiag Hu Ke lub taub hau coj los pov rhees rau ntawd tias, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, Hu Ke tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum no lauj, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li tau nthe nqho rau tus tub rog ntawd tias, koj cia li coj Hu Ke lub taub hau ko nqa thiab muab chob rau ntawm tus hmuv, tsa siab siab tuaj mus ncig lub yeej tub rog no kom thoob plaws thiab qw nrov nrov rau cov tub rog lawv paub hais tias tus neeg uas ua txhaum kev cai tub rog, tsis ua raws li thawj txiv tsav xwm cov lus hais, muaj txoj kev swb thiab ua rau lub teb chaws ntsib kev ntxheb ntxhov, nws yuav tau ntsib txoj hau kev taug zoo ib yam li Hu Ke ntawm no ntag. Ces thaum no lauj, tus tub rog ntawd nws thiaj li tau nqa Hu Ke lub taub hau tsa mus li ntawd thiab txhib lub nruas lauj, ua rau txhua tus tub rog paub tag. Thaum no tsa mus li ntawd tag los lawm, ces thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li tau kom lawv rov qab muab Hu Ke lub taub hau rov qab coj los ntxiv rau ntawm Hu Ke lub cev, thiab coj Hu Ke mus ua dab ua qhuas raws li kab li kev cai thiab mam li muab faus lawm. Tiam sis tom qab uas Hu Ke tuag mus ntawd lawm, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej nws kuj quaj kawg nkaus li, quaj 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 tsis pom qab yuav hais li cas, txog ntua rau qhov hais tias yuav luag tso muag thiab. Lauj Qaub tus me tub thiaj hais rau thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej hais tias, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, yog vim li cas Hu Ke tuag es koj twb quaj npaum li ko? Es yog vim cas koj ho tsis tseg nws txoj sia, koj ho tseem yuav muab nws tua ua tus dab tsi? Kuv paub hais tias koj khuv xim nws heev, tiam sis koj yuam koj lub siab tua xwb puas yog? Thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li tias, qhov kuv quaj ntawm no no mas tsis yog quaj hais tias khuv xim Hu Ke, Tiam sis kuv quaj hais tias ua cas kuv ho yuav tsis mloog txiv huab tais Feej Ncuab cov lus. Puag thaum ub txiv huab tais Feej Ncuab tseem nrog kuv nyob, nws sawv tawm tsam tub rog rau ub rau no, thiab coj tub rog tawm tsam nrog Suav liab yam tsis so. Thaum ntawd muaj ib zaug nws tau hais rau kuv hais tias Hu Kes yog ib tug neeg uas hais lus tshaj li qhov uas nws ua tau lawm, mas Hu Kes yuav ua tsis tau cov hauj lwm loj, kom kuv tsis txhob tso siab thiab cia siab rau nws ua cov hauj lwm loj. Kuv thiaj li yuav tsis poob kua muag ntshav thiab thiaj li yuav tsis ntsib teeb meem loj, teb chaws thiaj li yuav tsis puas ntsoog. Tiam sis vim kuv tsis ntseeg raws li txiv huab tais Feej Ncuab cov lus hais, kuv thiaj li tau muab lub luag hauj lwm loj no rau Hu Kes ua, ua rau Hu Kes tau ua peb peb lub nroog me ntawd plam mus rau Suav liab thiab tsis tas li ntawd, tseem ua rau txiv huab tais yuav luag mag txhub mus rau txoj kev tuag. Thawj tub rog, txhua tsav txhua yam ntawm no nws yog kuv txoj kev txhaum uas kuv tsis paub siv neeg xwb. Thov koj nqa, thov koj hais cov tub rog, hais cov uas thawj hauv rog thiab cov laus neeg sau ib tsab ntawv xa mus rau txiv huab tais, kom txiv huab tais muab kuv lub meej mom rho tawm kom qis dua qub. Kuv tsis tsim nyog yog tus thawj txiv txav xwm uas loj dua ntais nyob rau hauv no lawm, vim rau qhov tias kuv tsis paub txog txoj kev siv neeg no ua rau txiv huab tais yuav luag muaj txoj kev tuag. Ces thaum no lauj, lawv mam nkag siab txog thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej hais tias qhov tseeb tiag, nws yog ib tug neeg uas muaj txoj kev ncaj ncees rau nws tus thawj coj tiag tiag, thiab nws yog ib tug neeg uas tuav kev cai tub rog zoo tiag tiag lauj. Ces cov tub rog lawv sawv daws thiaj li thooj siab koom ntsws thiab sau tsab ntawv ntawd xa mus rau txiv huab tais Luj Xeem Fooj. Tiam sis txiv huab tais Luj Xeem Fooj nws kuj yuav tsis muab thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej lub meej mom txo thiab, vim ntawd nws tsis yog txoj kev yuam kev los ntawm thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, tiam sis nws yog txoj kev yuam kev los ntawm Hu Kes xwb. Ces nws thiaj li tau zam txim rau Koob Tsheej, tiam sis muab Koob Tsheej so hauj lwm li peb lub hlis mam li rov qab pub nws tuaj ua hauj lwm, vim rau qhov tias nws tau ua yuam kev li ntawd lawm. Ces thaum no lauj, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li raug rho tawm hauj lwm li peb lub hlis ntawd, mam li rov qab tuaj ua hauj lwm zoo ib yam li qub. Ces zaum no tshuav ib lub nroog no lauj, yog lub nroog no no mas, yog tias Suav liab nws txeeb tau lawm, ces ntshe Luj Xeem Fooj lawv lub nroog tej lag yuav poob mus rau Suav liab tug thiab, vim lub nroog ntawm no nws zoo tam ntua li lub nroog Vaj Lob uas thaiv lub nroog tej lag. Ces Luj Xeem Fooj thiaj li tau txib thawj tub rog Nuj Toog nrog rau thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiab cov thawj hauv rog me lawv sawv daws tag nrho yog 50,000 leej mus zov lub rooj vag ntawm no thiab tsis txhob pub kom tawg. Tsis tas li ntawd los txeeb kom tau lub nroog qub rov qab los mus ntxiv thiab, vim lub nroog qub uas lawv nyuam qhuav swb uas yog Hu Kes nyuam qhuav muab ua plam mus ntawd lawm yog lub nroog uas xa zaub mov noj mus los tau yooj yim tshaj plaws. Ces zaum no Luj Xeem Fooj nws thiaj li tau nyob rau tom chaw thiab txib thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiab cov tub rog lawv mus txeeb lub nroog no thiab thaiv lub nroog no raws li hais xwb tiag lauj. Tiam sis zaum no tus thawj hauv rog uas tuaj tawm tsam nyob rau lub nroog zaum no nws tsis yog leej twg, tiam sis nws txawm yog Suav liab tus me thawj hauv rog uas nws cia siab tshaj plaws uas yog Vwj Paj Yias ntag. Vwj Paj Yias sawv daws yeej paub hais tias yog Loov Tij ib tug thawj hauv rog los ib tug thawj txiv tsav xwm uas txawj ntse thiab lim hiam kawg nkaus. Hais txog nws txoj kev txawj ntse ces sib lawg sib liag los yog sib nrag nroos nrog thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiab xwb ntag lauj. Tsis tas li ntawd los lawv cov tub rog tseem muaj coob tshaj li cov tub rog Hmoob lawm thiab. Es zaum no lawv yuav zoo li cas tiag? Thaum no lauj, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej lawv thiaj li tuaj txog kiag rau lawv qhov chaw thiab lawv lub nroog. Lawv thiaj li tuaj teeb kiag yeej tub rog nyob rau ntawd thiab xyaum tub rog nyob rau hauv ntag, faib tsuag tsuag cov tub rog mus nyob rau txhua txhua ces kom ua raws li thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej lub laj lim tswv yim uas tau tawm tseg ntag. Mas Suav liab lawv vam yuav tuaj tsoo kom tau lub nroog los yog lub dawm rooj vag ntawm no kom tawg. Tiam sis Koob Tsheej no mas nws vam yuav tuaj mus thaiv kom tau lub nroog ntawd tsis txhob pub kom tawg li thiab no ntag. Thaum no lawv tau tuaj mus tawm tsam li ntawd siv sij hawm li peb lub hlis nkaus lawm, tiam sis cov Suav liab yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tsoo tau lub nroog no tawg kiag li, vim yog thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej nws tawm tswv yim tau yam uas ntom tshaj plaws li. Ces los rau thaum no lauj, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej nws thiaj li xav tawm ib lub tswv yim tias nws yuav tsum txeeb kom tau lub nroog sab tod los mus yog nws li. Mas ua ntej no lub nroog sab tod yeej yog lub nroog Hmoob, tiam sis nws yog nws ib tug txiv huab tais lub, tiam sis Suav liab nyuam qhuav tuaj txeeb tau xwb. Mas lub nroog sab tod nws yog lub nroog nyob rau nruab nrab, yog koj tau lub nroog ntawd lawm, kev xa zaub mov noj thiab kev khiav lag luam yog ib yam uas zoo. Ces thaum no lauj, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li npaj tawm tswv yim yuav los txeeb lub nroog ntawd ntag. Ces nws thiaj li tau xa nws ib tug thawj tub rog uas lub npe hu tias Pob Zeb no mus tawm tsam Suav liab nyob rau ntawm ib lub yeej tub rog uas yog mus nyiag tawm tsam lawv. Lawv thiaj li tau mus tawm tsam lub uas yeej tub rog ntawm Suav liab ntawd tau ib tav su, ua rau cov Suav liab uas nyob rau hauv lub yeej tub rog hauv ntshe muaj txog li 5000 leej thiaj li tau tawg thiab khiav tag, txeeb tau zaub mov thiab cuab yeej los yam ntau kawg nkaus. Vim lub yeej tub rog ntawd yog lub yeej tub rog uas khaws zaub mov thiab khaws cuab yeej tub rog. Ces thaum no lawv twb yeej lub yeej tub rog ntawd lauj rov qab los, txhua leej txhua tus muaj siab thiab muaj zog kawg nkaus vim zaum no Hmoob yeej lawm. Ho cov tub rog ces cov tub rog Suav liab ces lawv swb, lawv thiaj li rov qab mus qhia rau Vwj Paj Yias hais tias peb swb lawm, thaum no yuav ua li cas? Thaum no Vwj Paj Yias thiaj li hais tias ua cas nej yuav ua lus txias dej tag npaum li ko li? Nyuag ntsej muag Koob Tsheej no ntse kawg nkaus li yom. Zoo li ntawm no lawm peb yuav tsum tau nres so me ntsis tso. Yog tias Koob Tsheej lawv yeej lawm lawv yuav tsum raws tua peb xwb xwb li. Peb yuav tsum tau nres so nyob rau hauv vaj loog loj no tso. Tiam sis thaum no Pob Zeb lawv muaj yeej rov qab los lauj. Koob Tsheej kuj zoo siab thiab muaj paj ntsig rau lawv kawg nkaus. Pob Zeb thiaj li tias thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, thov koj muab tub rog li rau kuv li 10000 leej, kuv yuav mus raws tua thiab muab cov nyuag Suav liab no sawv lawm kom tiav kiag ntag. Tiam sis Koob Tsheej os, nws thiaj li hais rau Pob Zeb hais tias Pob Zeb, cia li coj koj cov tub rog thiab peb thim rov qab tso. Pob Zeb thiaj li tias, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, yog vim li cas koj thiaj hais li ko? Raws li kev cai ua rog yog tias yus muaj yeej lawm tsim nyog yus yuav tsum tau raws tua cov yeeb ncuab no mus kom ti chaw mas thiaj li yuav yog. Koob Tsheej thiaj li tias, yog lawm, qhov ntawm ko yog raws li kev cai kev rog, tsov rog. Tiam sis tam sim no tsis zoo li ntawd lawm. Peb cov zaub mov noj uas muaj nyob rau tam sim no txaus noj li tsib hnub ntxiv lawm xwb. Tsis tas li ntawd, los muaj cov Suav liab nyuag ntsej muag Vwj Koob Tsheej no nws xa Suav liab yuav tuaj txov peb nyob rau nram ib nrab. Yog tias dhau tsib hnub no mus lawv xa tsis tau zaub mov tuaj rau peb noj es peb tsoo tsis tau lub nroog loj uas peb toob kas tsoo ntawd thiab, zaum no peb yuav ua li cas koj sim xav seb. Yog li ntawd peb yuav tsum tau thim rov qab tso. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li tau thim rov qab mus nyob rau lub nroog nram hav tod, ua rau Pob Zeb nws yeej tsis nkag siab li. Tiag tiag lawm lawv twb txeeb tau lub yeej tub rog ntawd lawm, tsim nyog lawv yuav tsum tau nias qhi mus ntxiv, tiam sis lawv ho tseem thim rov qab thiab ces Pob Zeb thiaj li lam coj cov tub rog rov qab los xwb. Ua rau nws mas cem kawg nkaus thiab ywm kawg nkaus rau nws cov tub rog tias nyuag Koob Tsheej no yog nws ua nws li cas tiag lawm. Zoo li ntawm no ntag thiaj li ua rau peb tawm tsam swb los tas li xwb. Yav tas dhau los muaj ntau npluav rog kuv tau coj tub rog mus ntaus yeej los mus lawm, tiam sis Koob Tsheej pheej thab cheem thiab thim li no xwb, es thiaj li ua rau cov txiv huab tais lawv swb kev tsov rog zaum tas los zaum dua, zaum tas los zaum thiab li ntawm no xwb. Lawv kev taug kev los ces Pob Zeb kev ywm li no. Ces thaum no thiaj li tau muaj ib tug tub rog los hais rau Pob Zeb tias, thawj tub rog Pob Zeb, thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej hais tias kom koj mus ntsib nws nyob rau nram nroog loj, nram yeej tub rog loj no. Ces thaum no lauj, Pob Zeb thiaj li ncaj nraim los ntsib kiag thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej lauj. Koob Tsheej thiaj li muab Pob Zeb cem tias, Pob Zeb, koj tshaj lij heev los cas? Ua cas taug kev los mus no, hnov cov tub rog tias koj tsuas yog ywm kuv thiab khav koj txoj kev muaj yeej tas li xwb. Pob Zeb tias, thov txim thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej, kuv yog tus txhaum lawm, twb yog kuv chim siab heev hais txog qhov uas koj tsis pub kuv mus tawm tsam zaum no. Koob Tsheej thiaj li hais rau Pob Zeb hais tias, txoj kev tawm tsam yuav kom muaj yeej nws tsis yog kam taum lub dag zog thiab peev xwm nkaus nkaus xwb, yuav tsum muaj zoo laj lim tswv yim koj thiaj li yuav tawm tsam yeej. Koj puas paub tias tus neeg peb tab tom tawm tsam ntawm no nws tsis yog leej twg, tiam sis nws yog Vwj Paj Yias. Vwj Paj Yias nws tsis yog ib tug neeg dog dig, nws yog ib tug tsov laus uas muaj zoo laj lim tswv yim thiab heev kawg nkaus li. Nyuag tsov laus ntawm no nws tsis tshaj lij txoj kev yuav tawm tsam, tiam sis hais txog txoj kev uas zov nroog nws yog ib tug uas tshaj lij thiab muaj laj lim tswv yim tawv kawg nkaus li. Peb yuav maj nroos tsoo kom tau lub nroog tom ntej no ntxiv peb lub thiaj li yuav thaiv tau tus ntsa tshab yeej ntawm no. Yog li ntawd peb yuav tsum tau siv tswv yim. Kuv yuav tso thawj tub rog Nuj Toog mus yog tus kab nuv ntses, thiab koj coj li 3000 leej tub rog mus pab thawj tub rog Nuj Toog. Ua raws li cov ntawv uas kuv sau tseg rau hauv no xwb. Tam sim no Vwj Paj Yias lawv lub yeej tub rog loj nyob rau lub nroog ntawm no, tiam sis nyob rau peb ncig no muaj peb lub nroog me nyob ze rau ntawm no thiab. Yog li ntawd, peb yuav mus tsoo lub nroog nyob rau sab xis ntawm no ua ntej tso. Ces kuv yuav cia thawj tub rog Nuj Toog yog tus kab nuv ntses, ho koj yog tus mus tawm tsam na. Yuav tsum ua kom yeej. Pob Zeb thiaj li tias, tau kawg thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li ua raws li thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej hais. Tiam sis cov tub rog me tsis muaj leej twg paub hais tias nyob rau hauv thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej tsab ntawv uas nws sau tseg rau hauv kom Pob Zeb nkawd tawm tsam li cas rau Vwj Paj Yias lawv. Tiam sis thaum no Vwj Paj Yias lawv lub nroog me uas raws li hais ntawd, rau cov tub rog Hmoob tuaj muab tsoo raws li hais lawm thiab lauj. Ua rau Vwj Paj Yias cov tub rog kuj tau los caij luam lus rau Vwj Paj Yias thiab ntag. Ces kev tsov rog tab tom yuav tshwm sim yam hnyav kawg nkaus nyob rau tom ntej no. Ntawm no yog feem uas yuav tawm tsam nrog Suav liab xwb, tiam sis feem uas tawm tsam nrog Liaj Mas uas yog cov tub rog Hmoob yam nkaus los lawv yeej tseem tawm tsam li qub tas zog yam tsis so li. Tiam sis nyob li ntawm Zeej Keeb thiab Lauj Pov nkawd lawm, Ces nkawd tseem nyiag soj seb Yeej Huam puas yog Zeej Keeb tus kwv thiab. Tiam sis qhov txawv tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no ces yog Feej Ncuab nws nyob rau qhov twg lawm tiag.